Фӕрнӕйдзаг ут нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ӕмӕ уыл хорз райсомтӕ кӕнӕд. Зӕрдӕвӕрӕны мӕй райдыдта йемӕ та уалдзӕджы сабырдзинад ӕмӕ фӕллойы бӕрӕгбон дӕр. Ацы бон ӕхсызгондзинад фӕхӕссы. Советон заман адӕмӕн сӕ уарзон бонтӕй иу, йемӕ-иу ӕрхаста цин ӕмӕ амонды ӕнкъарӕнтӕ. Бӕрӕгӕй кӕнынц 86 бӕстӕйы, фӕлӕ йын йӕ истори бирӕтӕ нӕ зонынц. Фыццӕгӕм майы 1886 азы Чикагойы кусджытӕ сарӕзтой ныхмӕлӕуды акци, цӕмӕй сын сӕ 15 сахаты кусӕн бон раивой аст сахатмӕ. Цыппар боны ахаста уыцы акци. Хицауад уынаффӕ бафыста фыццӕгӕм майы нымайӕн фӕллойгӕнӕг адӕмы ӕмвӕддзинады бон. Уӕдӕ Уӕрӕсейы та фыццӕгӕм май бӕрӕггонд цӕуы 1890 азӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ 1992 азы та йӕ ном ивд ӕрцыд ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ нысан кӕнӕм уалдзӕджы ӕмӕ фӕллойы бӕрӕгбон. Альбина, ӕмӕ дӕм цымыдисаг нӕ кӕсы, цыма иннӕ бӕстӕты та ацы бонмӕ баст ӕгъдӕуттӕ цавӕр сты? Ӕз зонын, Арсен, зӕгъӕм, Францийы ӕмбӕлы сылгоймӕгтӕн дидинджыты баст лӕвар кӕнын. Уыцы фӕнд рахаста сӕ паддзах Карл Фарӕстӕм. Китай та фӕллойбон нымад у бинонты бӕрӕгбоныл. Ӕнӕмӕнг ацӕуынц сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ, горӕты та уынгты саразынц демонстрацитӕ. Уӕдӕ Турчы фӕллойгӕнджытӕ ацы боны свӕййынц алыхуызӕн акциты архайджытӕ. Арӕхдӕр разы нӕ вӕййынц гыццыл мыздӕй. Чысыл мызд та, Альбина, туркаг адӕммӕ цас у, стӕй йӕ чи исы? Уый нӕ зонын, Арсен, фӕлӕ зӕгъӕм, рагӕй дӕр йӕ куысты мызд стыр кӕмӕн у, уыдонмӕ ахӕссӕн ис шахтӕйы кусджыты. Уый аккаг ӕцӕг сты. Мӕнӕн ӕрӕджы фадат уыди мӕхи дыууӕ цӕстӕй фенын, шахтеры куыст куыд зын у, уый. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕззаудӕр куыстытӕй иу у. Уыдтӕн Норильскы, иууылдӕр ӕй зонӕм, уым бирӕ ирӕттӕ кӕй фӕллой кӕнынц, уый. Ӕмӕ дзы цы ӕрмӕг систам, уымӕ та бакӕсӕм. Вот эта машина анкероустановщик его закрепит, после чего опять приедет буровая другая, забурим на уход и также проведем взрывные работы. Вот такие забои проходятся от одного слоевого до другого, и после чего они у нас камеры идут в три этажа, после чего они сбиваются между собой веерными скважинами. Как мы определяем, что это руда? Вот по минеральному составу сульфиды, которые здесь присутствуют, в данном куске вот 7-10% сульфидов присутствует. Вот оно с желтым, то, что блестит. У нас такие компоненты. Никель, медь, кобальт, ну и платиновая группа полностью здесь. Не рмӕгӕй уӕлдай хатт бамбӕрстон шахтеры куыст цас зын ӕмӕ тӕссаг кӕй у, уый. Ӕцӕг тынг уӕззау куыст кӕнынц. Ӕрмӕст зӕххы бын улӕфын дӕр куыд зын у, ууыл ма ахъуыды кӕ. Раст зӕгъгӕйӕ мӕхиуыл дӕр ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй дзы фӕдӕн тынг чысыл рӕстӕг. Ӕмӕ уӕд исты зынаргъ дуртӕ кӕнӕ хӕзнатӕ ссардтай мӕнӕ мӕнӕн? Альбинӕ, уыдонӕй фылдӕр аргъ кӕмӕн кӕнын, ахӕм ног зонгӕтӕ. Ирыстойнӕгтӕ дзы бирӕтӕ цӕрынц. Куыд загътам, афтӕ не мзӕххонтӕ дзы сӕхи афтӕ хорз ӕвдисынц, ӕмӕ бирӕтӕ кусынц бӕрнон бынӕтты. Сӕ куыст бирӕ уарзынц, ӕвӕццӕгӕн Сыбыры дӕр цӕрын сахуыр сты. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕ ӕппыныдзух Ирыстоны ис. Ӕнӕниз нӕма цард кӕнынц фӕсивӕд зиудон. Абон зӕххыл цыдӕр хабӕрттӕ цӕуы ӕмӕ Ирыстонӕй бирӕ фӕсивӕд ӕнӕбар балцы сты. Уыцы фӕсивӕд се ппӕт дӕр рӕсугъдӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй сӕ хӕдзӕртты куыд сӕмбӕлой, ахӕм арфӕ сын Хуыцау раттӕд. Бузныг. Нами Норильский косун уже инсаянжи, цӕрӕн шахте Октябрьский рудники, Заполярный филиал, Норильские никели. Ма косан сӕумӕ авд сахаттемӕ, изӕри авд сахаттемӕ. Косан шахте. Мир трудмӕ ма хъӕбӕр куст кӕнӕн. Ма уӕддӕр бамбурдӕн ӕртӕ Хуцау Московӕн нӕхе бафӕдзӕхсӕн. Мӕнӕ Сыбыры зӕххы дӕн 32 азы. Рӕсугъд кӕстӕртӕ мын ис. Стыр рудниччы кусын, Таймирский рудниччы. Ӕмӕ шахтӕмӕ цы адӕм цӕуынц, уыдонӕн дӕттынц цырагъ, цӕмӕй сӕ фӕндӕгтӕ уой рӕсугъд, сӕ улӕфӕнтӕ дӕр цӕмӕй улӕфой, ахӕм хӕцӕнгарз дӕр сын дӕттын, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй. Ӕмӕ Хуыцау фӕдзӕхст уӕнт иууылдӕр. Ирыстонӕн та стыр арфӕтӕ, стыр салӕмттӕ дзӕбӕх уын. Арсен, дӕумӕ диссаг нӕ кӕсы ӕмӕ фӕллойы бонӕй фӕлладуадзӕн бон цӕмӕн сарӕзтой, уый? Уый та уымӕн, ӕмӕ адӕмӕн уӕлдай хатт фадат у кӕрӕдзиимӕ фембӕлын, зӕрдиаг ныхӕстӕ акӕнын, стӕй ӕгъдаумӕ гӕсгӕ физонӕджы афон байгом кӕнын Альбинӕ. Цӕй уӕдӕ цалынмӕ нӕ лӕппутӕ физонӕг цӕттӕ кӕнынц, уӕдмӕ уал мах нӕ уазӕгимӕ фембӕлӕм. Уый та у, фӕллойӕ чи нӕ тӕрсы, ахӕм сылгоймаг, фӕндаггон хӕдзарады сгуыхт кусӕг, фӕллойы ветеран Гусаты Эвелина. Эвелина, алы боны гас нӕм Дӕ райсом хорз, Эвелина. Бузныг. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, дӕхӕдӕг куыд ӕнхъӕлыс, мӕнӕ ацы бон, ома фӕллойы ӕмӕ уалдзӕджы бӕрӕгбон, нӕ студийы уазӕгӕн дӕу цӕмӕ равзӕрстам? Афтӕ барын, адӕймаг йӕхи равдыста, цы фыдӕбон хабары кусгӕйӕ, адӕмы хъӕлдзӕг кӕнгӕйӕ. Уымӕ бирӕ дзы ис, фӕлӕ. Тынг раст нӕ бамбӕрста, Евелина. Уый тыххӕй мӕ дӕ фыццаджыдӕр фӕллойуарзаг, фӕллойгӕнӕг, уыимӕ та ма адӕймаг бӕрӕгбон кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм сылгоймаг. Бузныг, стыр бузныг. Эвелина, абон у фыццӕгӕм май. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд иу хатт дӕр ма цы хъуыдытӕ ис баст уыцы бӕрӕгбонимӕ дӕумӕ? Ну, ӕз мӕхи рӕстӕджы афтӕ радзурин. Тынг, тынг рӕсугъд уыди, тынг кадджын уыди, тынг мӕнӕ адӕмы хъӕумӕ кастысты уыцы бӕрӕгбонмӕ, мӕнмӕ бирӕ фыдӕбон адӕм дзы уыди. Ацы рӕстӕджы йӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъин, фӕлӕ раздӕр ды Хуыцауы йедтӕй дзы бирӕ радтой адӕмӕн тыхдзинад, кусӕгдзинад. Мӕнӕн дӕр уыцы рӕстӕджы дӕр уыцы йед бавзарын кодтон ӕз фыдӕбон кӕнгӕ ӕмӕ Майдан дын кӕд саккаг кодтой дӕуӕн фӕллойы ветеран, зӕгъгӕ? 15 азӕй фылдӕр цы у ацы наградӕй нӕ фӕсмон кӕнын. Уый тынг кадджын. Мӕ ды афтӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ нӕ ратдзысты. Дӕхи куы нӕ равдисай, архайгӕйӕ, фыдӕбон кӕнгӕйӕ, ӕмӕ кӕимӕ куыстон, чи мӕ нӕ хицауадтӕ, нӕ кусджытӕ тынг мӕ хӕцыдысты мӕ уыдтой, фыдӕбонджын сылгоймаг дӕн, бирӕ уарзын ӕз фыдӕбон кӕнын. Уӕдӕ мӕ ма фылдӕр кӕсы, мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ фылдӕр нӕ зонынц, кӕм кусыс, уый тыххӕй дӕр ма нын зӕгъ. Раздӕр ын уыди Алагирское дорожное управление. Ӕртӕ уже еды обанкротиться скодта, распадться скодта. Ӕмӕ ӕртӕккӕ еды мини-организацитӕ дзы дорожниктӕ, фӕлӕ махӕй кадджын, зондджын ӕмӕ фыдӕбонджын уыди мах организаци. Уыдыстӕм дыккаг бынаты республикӕйы. Мӕ тынг архайдтам, уымӕн мӕ тынг фыдӕбонджын федеральный трассӕ Олохохы. Райдыдта Алагирӕй Цхинвалмӕ, Чъребамӕ, иуылдӕр обслуживать кодтам мах. Ныртӕккӕ Эвелина фӕллой кӕнын бирӕтӕ нӕ уарзынц. Сӕхицӕн ӕнцон дӕсныйӕдтӕ февзарынц се ппӕт дӕр. Ды уыдонмӕ нӕ хауыс. Зӕгъ-ма, куыд рауад афтӕ, ӕмӕ ахӕм куыст равзӕрстай? Ома, бынтон сылгоймаджы куыст нӕу? Мӕхӕдӕг вообще педагогический фӕдӕн. Куыстон заведующий детсады. Бирӕ куысты бафӕлвар фруктохранилище, грузчикӕй, узотӕй дӕр фӕкуыстон бригадирӕй, заправкӕй фӕкуыстон 6 азы заправкӕй. Тынг обслуживать кодта мах. Тынг алывӕрсыг куыстытӕ дын уыди, кӕс-ма, рӕвдауӕндонӕй райдай ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарады. Соковый дӕр фӕкуыстон бирӕ. Ну, сывӕллӕттӕ мын уыди гыццылтӕ ӕмӕ копейк уыди гыццыл. Сӕ лӕвӕрдтой вот цы истам мах. Фӕлӕ уже мӕнӕ Адырсуйы та нын уыди хорз зарплата. Фӕлӕ кусын хъуыди. Там иуылдӕр материалӕй фыдӕбон кодтон алы инструменты. Отбойникӕй райдай, ломӕй, белӕй, вот, нӕ истой афтӕ. Мӕ куы федтой, ну, я уыдтӕн молодой, мӕ лӕг дӕр. Мӕм куы бакасти, мадам, нӕ бафӕраздзынӕ. Ну, зӕгъын, ед мын раттут. Куыст? Куыст, мӕ фендзыстут. Мӕ дӕр нӕ разы, мӕ дзы сӕвӕрдтой четвертый разряды. Эвелина, зӕгъ-ма уӕдӕ ма уӕ кусджытӕй исчи сылгоймаг ис? Ӕз куы бацыдтӕн 90-ы азы, уӕд дзы уыди зӕрӕдтӕ. Мӕ дӕсаздӕймаг дзы уыди, зӕрӕдтӕ уыдысты. Мӕнӕн молодой ничи уыди. Ну, бафӕрӕзтон. Дис кодтой. Цал азы кусыс? Фӕкуыстон 30 азӕй фылдӕр. Ердӕр мӕнӕ кусын. Просто на организации чи уый такая государственная ОАО. Евелина, гыццыл раздӕр кусӕнгӕрзты кой скодтай. Махмӕ ис дӕумӕ цыбыр хӕслӕвӕрд. Ныртӕккӕ нӕ экрантыл равдисдзыстӕм нӕлгоймӕгты инструменттӕ. Ды сӕ хъуамӕ базонай, цы сты, уый. Ну, ӕнхъӕлдӕн, дӕуӕн тынг ӕнцон хӕслӕвӕрд у уый. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ режиссертӕ. Мӕнӕ нӕ фыццаг инструмент. Зубило. Раст. Иронау та шарт нӕ, шарт хуыйны афтӕ. Иннӕ. Забук. Забук чи нӕ зоны, нӕ? Дарддӕр. Сверло. Бырау. Бырау, буравчик, нӕ? Дарддӕр. Туас. Туас тынг растӕй базыдтай. Дарддӕр. Болгарка. Дрел. Дрелкӕй фӕхонынц уый. Ключ гаечный. Дӕгъӕл нӕ, хицӕнгӕнӕн дӕгъӕл, ага. Хырх. Лыстӕг хырх. Ис ма нӕм? Насадкӕтимӕ вӕййы. Уый дӕр зоныс, нӕ? Ацархайыс дзы? Лыстӕг, ставд. Еромӕй цы фӕкусыс, зӕгъӕм? Ну, мах вообще бӕлӕсты калдтам фӕндагы, фӕлӕ амӕй тыхджындӕр уыди. Это бензопилата. А, лыстӕг хырх нӕ уыди, фӕлӕ бӕзджындӕр. Ставд пилата. Дарддӕр? По мелкому металлу. Ага, уый дӕр зоны, кӕс-ма йӕм. Ды та цы зыдтай, Альбина? Ӕз кӕцӕй зонын уыдӕттӕ, уой ӕфсӕйнагӕн уви. Ӕз ӕнхъӕлдтон, уомӕй ес бӕлас дӕр афӕлдахӕн. Нет, амӕй нӕ афӕлдахдзыстут, это по металлу. Ага, ныр ӕй зондзыстӕм. Евелина, фӕллойуарзаг дӕ уый та уӕлдай хатт бамбӕрстам мӕ ныр, ныр нӕ хӕслӕвӕрдӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд ис сывӕллӕтты схъомыл кӕнын фӕллойуарзагӕй мӕнӕ ацы рӕстӕг? Ну, уыцы рӕстӕг уӕддӕр гыццыл ӕнцон уыди. Дӕ дзаумайӕ, хӕринагӕй, ахуырӕй. Фӕлӕ успевать кодтон куыстмӕ. Сывӕллӕттӕ-иу цӕттӕ уыдысты детсадмӕ, скъоламӕ. Ну, мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕ тынг хорз уыдысты, мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕ фыццаг ӕмбаргӕ мӕ кодтой. Сӕхӕдӕг гыццыл Ирмӕ сӕ афтӕ сахуыр кодтон сыгъдӕгдзинадмӕ. Сайгӕ ма кӕной, давгӕ ма кӕной. Ӕмӕ уыцы принципӕй мын афтӕ схъомыл сты. Фӕсмон дӕр нӕ кӕнын ӕз. Уже дынджыртӕ сты. Ӕмӕ алцыдӕр уыди по графику. Стӕй куыд фӕзӕгъынц, дӕхи дӕнцӕгӕй куы вдисай, уӕд сывӕллон ахуыр кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, нӕ? Ну, сӕхӕдӕг дӕр федтой, фыдӕбон кодтон, кусгӕ кодтон, хӕдзары хабӕрттӕ кодтон. Уӕдӕ адӕмы цӕугӕ ӕгъдау кӕнынмӕ мӕнӕн никуы уӕд кодта, фӕстейы зади. Уыдтӕн алы мероприяти гъдауӕй, цинӕй, зианӕй уыдтӕн. Эвелина, хӕрзӕрӕджы дӕ федтон кӕмдӕр концерты зарыдтӕ. Дӕ ӕнкъарӕнтӕ ма радзур. Уыцы зарӕг мӕнӕн бацамыдта ӕмӕ тынг фӕхӕцыди мыл Марат. Ансамбль амонд. Уый мӕ бакодта видеоет запись кӕна. Вот мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Молодойтӕ сты, ӕгъдауӕй кадджынӕй цы кӕнынц, мӕ адӕмы куыд цин кӕнынц. Сӕ бинонтӕ, сӕ гыццылтӕ, сӕ йӕ амонд дӕр чи не ссардта, уыцы коллективы хсӕн. Рӕсугъд, кадджын, цин, бӕрӕгбон, йӕ абон первый май. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, кӕрӕдзийыл куыд хӕцӕм, кӕрӕдзи хинӕй ма цӕуӕм. Нӕ фыдӕбон Хуыцау дӕр уыны, ма алчидӕр йӕ афтӕ хицӕн йӕ хъуыдытӕ афтӕ зӕгъӕд, ӕз фыдӕбон куы нӕ скӕнон, мӕ уыцы копейк куы райсынц, мӕ афтӕ куыд зӕгъой, ӕз йӕ бакуыстон цы хца. Афтӕ нӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ хца фылдӕр, кружкӕтӕ бадгӕ. Ахӕм нӕ дӕн. Ахӕм гӕнӕн дзы нӕй. Ой, дӕ рагон бӕллиц уыди, цӕмӕй сценӕмӕ рахизай зарӕгимӕ? Ну, махӕн нӕ бинонтӕ тынг ед уыдысты. Мӕ мад уыди фӕндырӕй, баянӕй, аккордеон, пианинӕйы цӕгъдӕг, тынг хъӕлдзӕг. Мӕ бӕллиц уыди вообще кафынмӕ. Нӕ разы уыди Алан, как раз ансамбль. Фӕлӕ мӕ ростӕй нӕ бацыдтӕн. Кӕс, ма уымӕ гӕсгӕ дӕ нӕ райстой, нӕ? Дынджыр дзыкку, о, фигура, все. Ӕртӕ сантиметры мын нӕ рауади. Нӕ сфаг кодта. Кӕс-ма. Даже ӕнгуылдзтыл куы лӕууай, уӕддӕр. Масливала уыдтӕ сусӕгӕй, Строго, не, тынг ед уыди. Ӕнӕмӕнг ын ансамблы дӕр тынг дзӕбӕх кафыс тӕккӕ. Кӕд ма ансамбльмӕ нӕ бахаудта, уӕддӕр ӕй уынӕм. Абон адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг куыд ссардтай, уый кафгӕ иу ӕмӕ дыууӕ адӕймаджы нӕ фӕкӕнынц. Фӕлӕ Эвелинӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕхимӕ куыд кӕсы, цы фӕцыди сӕ зӕрдӕмӕ адӕмӕн? Адӕм, адӕймагӕн, ну, заргӕйӕ ма музыкӕ хъусгӕйӕ алкӕмӕн дӕр зи. Фӕлӕ мӕнӕн и именно ритм, именно уыцы движенитӕ это ага. Музыкӕ кӕй уарзыс, уый бамбӕрстам дӕ мады фӕрцы. Нӕ? Уый раст у. Фӕлӕ уӕддӕр дыл адӕм сӕ цӕст хъулонӕй ӕрӕвӕрдтой, уайтагъд дӕ бауарзтой. Адӕймагӕн хъуамӕ мидӕгӕй рӕсугъддзинад уа. Ӕддейы нӕ, фӕлӕ мидӕгӕй. Уыцы хабар мӕ мидӕгӕй афтӕ райгом вӕййы. Мидӕгӕй, мӕ зӕрдӕйы. Кӕс, кӕс, кӕс. Бузныг, тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Уыцы энергимӕ, уыцы тых, Эвелина, боны цъӕхӕй изӕрмӕ вӕййыс куысты, уӕд ма дын рӕстӕг та кӕм вӕййы, стӕй хъару кӕм ссарыс уыцы кӕфтытӕн? Мӕ сӕры, иууылдӕр мӕ сӕры. Зарӕг, мӕхӕдӕг дӕр кусгӕ кусын зарын, уыдо движениетӕ дӕр ракӕнын инструментимӕ. Кафгӕ дӕр фылдӕр кӕныс афтӕ? Мӕ лӕгтӕ кӕсгӕ сыхы мидӕг хӕтӕлдоны кусӕм мах кӕнӕм сывӕллӕттӕн фӕндаг аллея. Ӕмӕ уым сых нӕ рацӕуынц, кӕсынц, куыд кусӕм, это ма заргӕйӕ ӕз дӕр. Заргӕ, дам, бон тагъддӕр цӕуы, зӕгъ, фехъуыстон. Хъӕлдзӕг дӕр, куыст дӕр фӕлмӕндӕр цӕуы, рог. Мӕнмӕ диссаг фӕкасти, мӕнӕ ныр куыд баурӕдтай дӕхи, цӕмӕй ма сыстай? Хъӕрӕй куыд уа. Хъӕрӕй уарзыс, нӕ? Эвелина, гер интернеты уӕнгтӕ куы акӕсай, уӕд тынг бирӕ ӕрмӕг ис демӕ. Кафгӕ кӕм кӕныс, ахӕм ӕрмӕг. Уынгты куы рацӕуыс, уӕд дӕ адӕм базонынц. Ӕргом куыд зӕгъон, фсӕрмы дӕр фӕкӕнын. Иутӕ уонгӕ нӕ фӕкӕнынц бацӕуын, мӕнӕ дӕ рагонӕй федтам, мӕ хъӕбыс ныккӕнӕм, ӕмӕ мӕнӕ цы ахӕм мӕхӕдӕг дӕр гыццыл фӕед вӕййын, мӕ сурхиты Ӕхсызгон дын нӕ вӕййы? Конечно. Ахӕм это дзы разындысты, мӕнӕ мадтӕ мӕм ссыдысты, рынчын сывӕллӕттӕ кӕмӕн и. Мӕ сӕ зындӕр ферох вӕййы. О, ахӕм арфӕтӕм ракӕндзынӕ. Ӕз Хуыцауӕй кадджын мӕ бузныг дӕн, мӕ ӕгайтма адӕмӕн мӕнӕ Циндзинад хӕссыс? О, мӕ сӕ зындзинад дӕр фӕрог кӕнын, сӕ ахӕм арфӕтӕ никуы фехъуыстон. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы ввахсдӕр кӕцытӕ бахастай, кӕцы ныхӕстӕ? Уымӕ хӕссут, дам, Рухсдзинад, хъӕлдзӕгдзинад. Мӕнӕ куы фӕзӕгъынц райхъал дӕ стъалыйӕ, хой хъуыды кӕныс? Кӕмӕ уыди уыцы хабар, цавӕр цагъд уыди, цавӕр зарӕг уыди? Мӕнӕн алы йедтӕ цӕуынц. Ӕз алы зарӕг, алы уӕлдай мын нӕу нӕ, ӕз сисдзынӕн хӕрты. Ой, дын куыд рауайы, куыд, зӕгъ-ма? Ӕрдзӕй лӕвӕрд мын у, нӕ зонын. Хуыцауӕй дӕр. Уайтагъд минутмӕ дӕ алыварс ӕрӕмбырд вӕййынц фӕсивӕд. Кафын чи нӕ зоны, уый дӕр ма сысты ӕмӕ рацӕуы Эвелинӕ. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, алкӕмӕн дӕр дзы и ахӕм фадат. Кафын дӕр, зарын дӕр. Фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхи гъдауыл хӕца. Мӕнӕ ацы телефонты тыххӕй адӕм фӕедысты, фӕкъуылымпы сты. Тӕрсгӕ дзы кӕнынц. Чидӕр кӕйдӕр систа ӕмӕ кӕмӕндӕр баппӕрста ӕмӕ раздӕр мын тынг хыл кодтой. Уымӕ уый зӕгъыс, ӕмӕ уый тыххӕй кафынмӕ дӕр нӕ фӕцӕуынц. Дӕуӕн уӕлдай нӕу, нӕ? Мӕнӕн раздӕр тынг ед кодтон. Раздӕр мын афтӕ бацыдтӕн, мӕ телефон стъӕпп кодтон, мамӕ снимат кӕн, мӕн нӕ уарзын ӕз. Адӕймаг хъуамӕ улӕфгӕ кӕна. Куы фены мӕнӕ чидӕр йӕ исы, чидӕр йед кӕны, мӕнмӕ куыд зӕгъон, обсуждение адӕм нӕ уарзынц, мӕ сӕ ацы ныкъкъуылымпы сты. Ӕз та загътон, кусгӕ дӕр афтӕ кӕн, мӕ хъуамӕ расслабляться дӕр афтӕ кӕн. Кафгӕ дӕр афтӕ кӕнын. Ӕмӕ дын уӕлдай нӕу, исынц та ӕви дӕ нӕ исынц? Уымӕн хейтертӕ кӕй фӕзӕгъынц, уыдонӕн та дӕ бон цы у зӕгъын? Фӕлӕ мӕнӕн дзурын нӕ хъӕуы. Ӕз сӕм нӕ фӕкӕсын. Нӕй мын нет. Ӕз уый бӕсты бакусдзынӕн. Гыццыл раздӕр ской кодтай, фыццӕгӕм май куыд бӕрӕг кодтаят, уый, фӕлӕ бынтон бӕстонӕй нӕ радзырдтай. Зӕгъ-ма, раздӕр ӕмӕ абоны бон нырӕй хуымӕтӕг боныл нымайыс фылдӕр, куыд хуымӕтӕг улӕфӕн бон ӕви куыд? Ну, раздӕр уыди тынг-тынг. Райсомӕй райдыдта цы бӕрӕгбон мӕ изӕрмӕты. Уыцы парады фӕстӕ-иу адӕм ацыдысты кафгӕ, заргӕ, уыдӕ сценӕтӕ, уыдӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыцы рӕсугъддзинад ӕвдыстой. Мӕ уыди тынг хъӕлдзӕг, уыди тынг, мӕнӕ адӕм кӕрӕдзийы нывуд уыдысты, кӕрӕдзийыл хӕцыдысты. Мӕзӕн чи природӕмӕ ацыди, уыцы чи иуйӕ дзы уыди, мах нӕ зыдтам, парчы, дынджыр паркы Октябрь кӕм уыди, кинотеатр, уым дынджыр парк уыди. Ӕмӕ дзы уыди, мах-иу рацыдыстӕм, ну, кусджытимӕ, это алчидӕр йӕхи организациимӕ. Мӕ рацыдыстӕм уыцы паркмӕ, мӕнӕ едмӕ пригласить скодтой. Ветерантӕ кӕм, ну, кавкатӕйтӕ кӕм кодтой. Ӕмӕ ӕз молодой уыдтӕн мӕ ӕмӕ мӕ рахуыдтой уырдӕм. Мӕ чызджытӕ уырдӕм бацыдыстӕм ӕмӕ зарӕг кӕм цагъд кӕм едмӕ уырдӕм бацыдыстӕм. Мӕ разди иу зӕронд лӕг. Зӕронд. Мӕ мӕнӕн та уыди, молодой нӕ уыдтӕн мӕ. Ахӕм дизайнтӕ акодтон, нӕ, кафгӕ кафынмӕ. Лӕг чи уый в ступоре. Мӕ иуылдӕр мдзагъд, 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 мӕ лӕг уже куы базыдта, мӕ каф. Афтӕмӕй ахуыр нӕ кодтон скафджытӕ. Радта мын Хуыцау йед лӕвӕрд уыцы движенитӕ, уыцы. Мӕ рацыдысты зӕрӕдтӕ. Разыди молодой. На, молодой лӕппу разыди. Мӕ ай, оказывается, йӕ фыд уыди. Мӕм нӕ ахӕм арфӕтӕ фӕкодта, мӕ фыды, дам, сызмӕлын кодтай. Короче, ахӕм дзӕгъд кодтой. Мӕ фыд чуи баззимӕ мын арфӕтӕ фӕкодта. Уӕдӕ уарзгӕ та фылдӕр кӕцы кафт кӕныс, дӕ зӕрдӕйы ныввахсдӕр кӕцы у? Алы йедтӕ. Уӕлдай нӕу. Фӕлӕ ирон фылдӕр. Ирон. Ирон цӕгъдтытӕн аргъ нӕй. Зӕгъӕм, абон ды цы кусдзынӕ ӕнӕмӕнг? Абон у фыццӕгӕм май, уалдзӕджы ӕмӕ фӕллойы бӕрӕгбон. Кӕдӕм ацӕудзынӕ? Ну, ныртӕккӕ бригадӕ скӕндзыстӕм ӕмӕ природӕмӕ ацӕудзыстӕм искуыдӕм. Ӕрдзмӕ. Уӕ физонӕг уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс махмӕ дӕр? Ну, Цӕхджын кӕныны? Архайынц лӕгтӕ. Уже дзырдтой мӕм. Ма ацӕудзыстӕм, ма баулӕфдзыстӕм. Дӕр райсом дӕр куыст, иннӕ бон дӕр куыст. Гыццыл адӕймаг йӕхицӕн йед кӕна. Улӕфгӕ. Улӕфгӕ. Зӕгъ-ма уӕд, фӕллойы ветеранӕн йӕ сӕумӕрайсом куыд райдайы, уымӕй дӕр ма дӕ бафӕрсӕм. Ну, мӕнӕн уже график у. Хсӕз сахаты сыстын, фондз сахат дӕр сыстын, мӕхи цӕттӕ кӕнын, мӕ сразу фӕндагмӕ. Куыст, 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 куыст. Цавӕрдӕр аходӕн дӕм ис, ӕвӕццӕгӕн, тыхтын чи дӕтты ӕрвылбон? Мӕнӕн райсомӕй вӕййы бирӕ азты. Зиза. Мед. Райсомӕй мӕнӕн вӕййы овсянкӕ алы хуызы. Гыццыл скӕнын къусыл кофе, Джитри, помидор, цыхт. Бамбӕрстам дӕ, Евелина, уӕдӕ ма махмӕ абон ис дӕумӕ гыццыл хӕслӕвӕрд. Куысты мӕ фӕллойы тыххӕй ӕз иу цалдӕр ӕмбисонды бакӕсдзынӕн. Сӕ райдиан ды та сӕ хъуамӕ баххӕст кӕнай. Хорз? Цы байтауай, уый Ӕркӕрддзынӕн. Тынг раст. Иу къухӕй кӕрдгӕ, иннӕ Хӕргӕ. Раст ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, иннӕ къухӕй хуыйгӕ, фӕлӕ хӕргӕ дӕр цӕуыннӕ, нӕ? Мӕ сӕр аныхыны бон дӕр мӕ нал и. Куыстӕй ничима Ахауди. Амарди. Амарди. Ахауди дӕр фӕуӕд. Ӕмӕ ма иу, чи нӕ кусы, уый Уый нӕ хӕры. Тынг раст. Раст, Эвелина. Сымах нӕ исы. Уый дӕр раст у. Эвелина, уӕдӕ махӕн нӕ эфиры ахӕм ӕгъдау ныффидар ис, ӕмӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ мӕнӕ ацы чыргъӕдӕй иу гӕххӕтт сисай, ӕмӕ дӕ боны уынаффӕ хъуамӕ бакӕсай. Сисма. Арӕх дӕ мидбылты куы худай, уӕд дӕ цард дӕр барӕвдаудзынӕ. Кӕс-ма, Евелина, ацы ныхӕстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ... Ко мне, да? Мӕнмӕ дӕумӕ хауынц. Тынг дзӕбӕх боны уынаффӕ. Арӕх уӕ мидбылты куы худат, уӕд уӕ цард дӕр барӕвдаудзӕн, зӕгъынӕн абон Гусаты Евелина. Ӕмӕ ма уыимӕ дӕ арфӕйы ныхӕстӕ дӕр бафтау ацы диссаджы рӕсугъд бӕрӕгбон Ирыстоны цӕрджытӕн. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, нӕ республикӕйы фӕсивӕд кӕрӕдзийыл хӕцут, кӕрӕдзийы уарзут. Азтӕ рӕстӕг бирӕ тӕхы ӕмӕ хъуамӕ не гъдау сӕфгӕ ма кӕнӕм. Уарзын уӕ ӕмӕ уын аргъ кӕнын. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр, Евелина. Бузныг, Евелина, стыр бузныг. Арсен, куыд дӕм кӕсы, куыстӕн фӕразондӕр чи у, нӕлгоймӕгтӕ ӕви сылгоймӕгтӕ? Ау, Альбина, ныхасӕн куы баззад, сылгоймаг згъоргӕ бӕхы дӕр бауромдзӕн, зӕгъгӕ. Ды та куыстуарзаг дӕ? Ӕз, Арсен, афтӕ зӕгъдзынӕн, зивӕггӕнаг нӕ дӕн, раст не сфӕлдыстадон къорды хуызӕн. Цӕмӕй нӕ равдыст цымыдисагдӕр уа, уый тыххӕй та бацӕттӕ кодта ног ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Аныхӕстӕ кӕнӕм хицӕн бинонты тыххӕй. Зӕгъӕм, нӕлгоймаг алименттӕ фыста, ӕмӕ цӕстӕй йӕ бон цӕйдӕр тыххӕй фидын нал ӕрцыди. Ӕмӕ сылгоймаг балӕвӕрдта тӕрхондонмӕ домӕн. Цӕмӕй уыцы алименттӕ тӕрхоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ фида нӕлгоймаг. Уый размӕ цы алименттӕ фыст ӕрцыдысты, уыдон дыккаг хатт фидын нал хъӕуы. Ӕрмӕст адӕймагмӕ хъуамӕ уой бӕлвырдгӕнӕнтӕ, кӕд ӕмӕ цас ӕхца бафыста, уымӕн. Арӕх-иу мӕ хистӕртӕй фехъуыстон, адӕймаг боны дӕргъы куы нӕ бафӕллайа, уӕд ӕхсӕв нӕ бафынӕй уыдзӕн. Ӕцӕг, змӕлд цард у. Царды та ӕрвылбон кусын хъӕуы, цӕмӕй дӕ бӕллицтӕм ӕввахсдӕр уай. Фӕлӕ уал нӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлладуадзӕн бонтӕ. Йемӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕхи фӕндиаг куыд рауайой, уый. Кӕмфӕнды куы уат, уӕддӕр сӕйрагдӕр у хорз боныхъӕд нӕ, фӕлӕ хорз зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ рӕсугъд хъуыддӕгтыл хӕст ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ! Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, кӕдӕм мӕ фӕхӕссыс мӕ сагъӕс? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Мӕ цардӕй, мӕ цардӕй тызмӕг хъуыдытӕ ды ахӕсс, Мӕ уды бандзар мын арт, мӕ уды бандзар мын арт. Ӕз варийау кӕсын дӕ фӕдыл, О сау рӕсугъд, о чызгай, Уадындзау арвы кӕрӕттыл Зарын дын бирӕ цӕрай. Ды бауарзын кодтай мӕ зӕрдӕ, Рухсмӕ фӕтӕрыс мӕ уд. Иу ран нӕ лӕууынц мӕ къӕхтӕ, Уӕфтауы ма мыл худ. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, кӕдӕм мӕ фӕхӕссыс мӕ сагъӕс? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Мӕ цардӕй, мӕ цардӕй тызмӕг хъуыдытӕ ды ахӕсс, Мӕ уды бандзар мын арт, мӕ уды бандзар мын арт. Ӕз дӕу тыххӕй бафӕрсын мӕй, ӕз дӕу тыххӕй бафӕрсын хур. Куыд дӕм фӕлварон, цӕмӕй мӕн бауарзай иу гыццыл мур. Ӕз варийау кӕсын дӕ фӕдыл, ӕмӕ мыл ма кӕн тӕргай. Уадындзау арвы кӕрӕттыл зарын дын бирӕ цӕрай. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, кӕдӕм мӕ фӕхӕссыс мӕ сагъӕс? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Мӕ цардӕй, мӕ цардӕй тызмӕг хъуыдытӕ ды ахӕсс, Мӕ уды бандзар мын арт, мӕ уды бандзар мын арт. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, кӕдӕм мӕ фӕхӕссыс мӕ сагъӕс? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Цӕугӕдонау кӕдӕм? Мӕ цардӕй, мӕ цардӕй тызмӕг хъуыдытӕ ды ахӕсс, Мӕ уды бандзар мын арт, мӕ уды бандзар мын арт.